Wa ammal kibru fa innahu khaslatul muhlikatu ra'san. Adapun bermula takabur, itu maka sesungguhnya takabur itu suatu perkara yang menghancurkan, suatu perkara yang membinasakan, ra'san nisbah pokok. Ya, jadi pokok kehancuran adalah nyang keu takabur. Hanco donya, hanco akhirat. Ya, ngon takabur nyan. Ya, arti takabur, han tateurimong naseuhat gob, han tateurimong keubeunaran bak gob, karena gob takira leubeh ubit. Karena gob takira leubeh reundah daripada geutanyoe. Di han tateurimong keubaikan, nyan takabur. Di na aneuk miet peugah bak geutanyoe, peue ka peugah, peue ka teupeue ka hana manyak. Padahai nyoe jipeugah nyan. Ya, tapi han tateurimong ngon taba. Sabab tapike geutanyoe leubeh rayeuk ngon jih, geutanyoe leubeh carông ngon jih, geutanyoe leubeh hebat ngon jih. Ya, sehingga han tateurimong. Nyan takabur. Ama tasma'u qaulahu ta'ala, apakah tidak kau dengar akan firman Allah Ta'ala, "Aba wastakbara wa kana minal kafirin"? Dienggan ia Iblis dan membesarkan diri ia Iblis, wa kana minal kafirin, dan ada Iblis itu dari sebahagian daripada orang-orang yang kafir. Ya. Jadi bak ileumèe Allah memang Iblis nyoe ka kafé. Au sara minhum bi istiqbahihi amrallah. Adapun jadi Iblis keupada kafé ngon sabab jipeukabeh lé Iblis peurintah Allah Taala, meurendahkan peurintah Allah. Ya, hana jipeubuet lagèe neuyue lé Allah, ngon nyan jeuet keupada kafé. Ya. Walaisat hazil khaslatu bi manzilati sairil khisalil lati taqdahu. Dan tiadalah ini perkara takabur, dan tiadalah ini perkara takabur itu dengan manzilah ketinggalan segala perkara-perkara alati yang dapat jadi, yang dapat kadeh ianya perkara pada amal dan dapat mudarat ia dengan furu'-furu'. Ya, jadi perkara takabur nyoe geupeugah hana saban ngon perkara-perkara sifeut laén nyang dapat keukadeh amai. Jih barangkali ôn tingkat rusak amal, lagèe dengki, lagèe peue lom, lagèe tamak meuseu, dengki, ya, dan lain-lain sebagainya. Tapi meunyoe takabur nyoe, nyoe leubeh daripada peukara jih. Ya, leubeh lom bahaya jih. Ya, meunan. Dalam panyang kita kalon. Ya. Jadi, walaisat, dan tiadalah ini perkara takabur, itu manzilah kedudukan ketinggalan perkara-perkara alati yang dapat diperusak, dikurang, diperusak di perkara itu pada amal. Nah, daripada segala amal-amal. Wa tadurrul khasalu bi far'in, dan dapat mudaratlah segala perkara-perkara itu dengan furu' daripada segala masalah-masalah far'iyah. Ya. Jadi perkara takabur nyoe han saban kedudukan jih lagèe penyakit-penyakit laén nyang dapat rusak amal dan dapat mudarat dengan furu'-furu' masalah. Ya, furu' masalah far'iyah itu masalah-masalah fiqah. Ya, lagèe rusak amal teuh, rusak seumayang, rusak puasa, rusak segala macam. Nyan lagèe dengki bunoe. Nyoe han saban ngon nyan takabur nyoe. Innama, hanyasanya, tadurrul khaslatu bil asli. Hanyasanya dipeumudarat lé ini peukara deungon asal, yaitu deungon iman. Langsung peukara takabur nyoe mudarat keudeh bak iman. Kon bak amal laju. Meunyoe dengki bak amal, meunyoe tamak bak amal, ria nyoe bak amal. Tapi meunyoe takabur, nyoe mudarat langsung keudeh bak iman. Nauzubillah min dzalik. Wa taqdahu fid dini wal i'tiqadi, dan dapat dipeurusak, ya, lé takabur, peukara takabur pada agama dan pada i'tikad. Brat. Brat takabur nyoe. Lam syeuruga geuuse keunoe u luwa, peulom di luwa syeuruga, hana nampak dalam dalam. Ya, Iblih nyang teuka lam syeuruga, geuuse u luwa karena takabur. Meunyoe mantong i luwa, si hana cara tamong. Nyan banyak. Nyan ka abéh berarti ka geutobat. Ya. Ha. Ya, nyan talakée bak Allah beugeuteurimong tobat, beugeupeuamphon kah, beugeutueng lé Allah. Ya. Ya, tobat, nyan ka tatobat ka laén. Wa idza qawiyat, ha, wa idza qawiyat wa ghalabat, dan apabila kuatlah ini perkara takabur, wa ghalabat, dan dapat ghalib, ék dipeutalu gob lé perkara takabur, la tutadaraku, ya, itu niscaya tiada dapat ditadarukkan akan dianya, sifat takabur dengan kebaikan. Karena takabur nyoe brat, kuat, dan bisa mengalahkan kebaikan-kebaikan, bahkan agama bisa, iman bisa dipeurusak di takabur, maka la tutadaraku, tiada dapat ditadarukkan akannya takabur dengan kebaikan. Ha, ék tempé ngon kebaikan. Ya, jadi peunyakét takabur nyoe ha ék tôb ngon kebaikan. Ya, nyan ban lagi. Meunoe. Nyang keu hase nyan. Ya, hanjeuet tatadaruk atau hanjeuet taginten jih ngon kebaikan. Ya, peue kebaikan tapeutalu tajih ngon mangat pokok mangat gadôh ata nyan. Nyan, nyoe han hase, han dapat lagée nyan. Ya, brat sabab takabur nyoe. Ya, wal iyadzu billah, dan bermula perlindungan itu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Summa aqallu ma yahiju minha ala sahibiha arba'u afatin. Kemudian, bermula sekurang-kurang barang yang digerak, ya, lé takabur daripadanya, yang digerak lé barang daripadanya sifat perkara takabur, ateueh ureuëng nyang punya takabur, itu empat penyakit. Ya, jadi kemudian bermula sekurang-kurang perkara yang digerakkan lé perkara itu dari nyata perkara daripada sifat takabur. Di ateueh ureuëng nyang sahibnya takabur, ureuëng po takabur, itu empat perkara. Geupeugah meunoe, deungon sabab na takabur dalam hati, maka sikureueng-kureueng jih peuet macam nyang ditimbulkan daripada takabur nyan. Ngon sabab takabur ka na lam até, nyoe paleng kurang empat perkara, empat peunyakét nyang timoh ngon sabab takabur keu ureuëng nyang punya sifat takabur nyan. Pertama, ihdaha hirmanul haq. Pertama, ngon sabab takabur menimbulkan penyakit, yaitu hirmanul haq, tertegah kebaikan, tertegah kebenaran. Nyan, hai nitueng kebenaran. Tapeugah kebenaran, diprotes, bèk ka atô-atô kamoe nyan. Ya, ikah ban kapajoh pisang mantong. Ya, awai lôn tuh ék. Ya, jadi, aduh. Ya, bah. Ya. Ya. Jadi, karena aneuk miet nyang peugah kebaikan, sehingga hana teurimong, karena piké aneuk miet. Persis lagèe Iblih bunoe. Iblih bunoe kan han iteurimong peurintah Allah. Geuyue hormat, geuyue sujud keupada Adam. Karena dipike lé Iblih mulia jih sabab aneuk manyak baroe Adam nyan. Ban geupeujeuet mantong ka geuyue hormat bak geutanyoe. Geutanyoe ka meuribèe thôn ka taudép. Ka meunan? Ya, sehingga ipeugah, "Ana khairum minhu," lôn nyoe leubeh gèt daripada Adam. "Khalaqtani minat tin, khalaqtani minan nari, wa khalaqtahu minat tin." Kau jadikan aku daripada api dan kau jadikan Adam daripada tanah. Jadi, maka Iblis nyoe han jiteurimong keubeunaran. Jadi, ureuëng nyang teukabu, peurtama, peunyakét nyang timoh wab teukabu hana geutueng keubeunaran. Ya. Jak tabeuet meulasah ureuëng jak. Soe seumeubeuet? Teungku jih. Ya. Teungku teuh. Hai na goe, aneuk Teungku Pulan jih. Oh, nyang yah jih ka u. Nyoe, jak droe meuntah na kujak lôn hari. Ya, nampak ke? Karena bak dipike aneuk ureuëng gasien, geutanyoe ureuëng kaya. Ya, jih baroesa ban mantong, geutanyoe ka treb, ka taudép. Tapi kan hana tem jak beuet, hana tem meurunoe bak jih. Ya, nyan geutanyoe kheun teukabu, jadi han jiteurimong, teuteugah keubeunaran, teuteugah keubaikan ngon sabab teukabu nyan. Ya. Teumon cit. Ya, ya. Ya. Kalaupun hana tajak, bèk nyan alasan deh. Beuna? Ya. Peue kah alasan peue laén, peue kureueng seuhat, ini itu, ureuëng seuhat, injil, untuk biak malam. Meunan lah cara jih. Ya. Nyang keudua, peunyakét nyang timoh wab teukabu, wa amal qalbi am ma'rifati ayatillahi ta'ala, dan buta hati daripada makrifah ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Até nyoe han deuh dikalon tanda-tanda keubeusaran Allah. Até nyoe han deuh dikalon daripada, ya, dalil-dalil, ya, nyang menunjukkan wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, buta hati daripada makrifah, dikenal ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana ayat inoe pun bisa ayat Quran, bisa ayat peue laén. Tanda-tanda di ateueh kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam-alam ini. Ya, padahal ini semua menunjukkan di ateueh makrifah Allah, di ateueh taturi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah wujud, Allah qidam, Allah baqa, dan lain sebagainya. Ya, tapi ketika ka teukabu, nyan alam nyoe han jeuet, hana deuh lé bak mata hati jih bahwa nyoe dalil-dalil ateueh wujud Allah dan kuasa Allah dan wahdaniyah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, meunan. Dan buta hati lom daripada, ya, wa fiha ahkamullahi ta'ala. Padahal padanya ayat Allah itu segala hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bak ayat Quran seubeunojih keunan keu hukum Allah dum. Ketika teungku ka buta mata bak takalon nyan, bak tamakrifah ayat Allah Ta'ala, maka, ya, mubangai teuk teuntang hukum-hukum Allah. Karena nyan teungku hana ka buta mata dikeunan, sehingga hana tateupeue lé hukum-hukum Allah nyang na dalam ayat Allah nyan. Ya. Ya, meunyoe dalam ku na tinggai teuntang kalimat jih. Jadi, Wa an ma'rifati ayatillahi ta'ala wa fahmi ahkamillahi ta'ala. Nyan, jadi, buta hati daripada makrifah ayat Allah Ta'ala dan daripada memahami ahkam Allah, hukum-hukum Allah Ta'ala. Ya, wa fiha ahkamullah, padahal di sinan na hukum-hukum Allah, tapi ka hana lé bisa geupahami, karena pakon ka buta mata hati deungon sabab teukabu bunoe daripada geukalon ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dipeugah lé Allah Ta'ala, "Sausarrifu an ayatiyal ladzina yastakbiruna fil ardi bighairil haqq." Ya, yang artinya, selagi Aku palingkan daripada ayat-ayat-Ku akan orang-orang yang takabur mereka itu dalam bumi dengan hana hak, hana hak teukabu. Ya, sausarrifu an ayati, selagi Aku palingkan daripada ayat-ayat-Ku akan kepada orang-orang yang takaburlah mereka itu dalam bumi ini, bangon teukabu bighairil haq, dengan hana hak teukabu. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang hana hak untuk jeuet geupeuteukabu uroe geuh, ka geupeuteukabu uroe geuh, maka Allah akan neupaleng lé Allah, neupeusé bak jih untuk geumakrifah ayat-ayat Allah Ta'ala, hukum-hukum Allah nyang na dalam Quran. Ya, nyan, nyang keudua, ya, mantong nyang pertama, gara-gara teukabu, pertama yaitu tertegah kebenaran dan buta mata hati daripada makrifah ayat Allah Ta'ala. Padahal di sinan lam ayat na hukum Allah. Ya, tapi jih ka tertegah daripada memahami hukum-hukum Allah Ta'ala dalam Quran. Ya. Wa qala ta'ala, nyan dalam Quran surah Al-A'raf ayat 146. Kemudian Allah berfirman juga, "Wa kadzalika yatba'ullahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar." "Kadzalika yatba'ullahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar." Seperti demikianlah Allah geucap lé Allah di ateueh setiap hati orang yang takabur, lagi yang jabbar, takabur cit makna jih. Ya, jadi geucap untuk hana bisa melihat kebenaran. Ureuëng-ureuëng nyang teukabu, itu geucap lé Allah dengan kesesatan. Geucap lé Allah, geustempel dengan stempel sesat ateueh setiap hati yang takabur dan yang jabbar. Jabbar juga makna cakap takabur. Nyang keudua, gara-gara teukabu, peue peunyakét nyang timoh nyang keudua, wassaniyatu al-maqtu wal baghdu wal bughdu minallahi ta'ala. Nyang keudua yaitu marah, maqtu, marah, wal bughdu, dan juga marah makna jih daripada Allah Ta'ala keu ureuëng nyang teukabu nyan. Beungéh Tuhan. Ureuëng teukabu beungéh Allah Ta'ala. Allah neupeugah, "Innahu la yuhibbul mustakbirin." Sesungguhnya Allah hana geucintai lé Allah akan orang-orang yang takabur. Ya, surah An-Nahl ayat 23. Ya, jadi Allah hana geucintai keu ureuëng teukabu. Sama dengan watée hana geucintai, Allah geubenci keu ureuëng teukabu. Pakon geubenci? Teukabu nyan, pukon, "Al-kibru ridai," dipeugah lé Allah. Teukabu nyoe pakaian lôn. Jadi, soe nyang sôk, nyang pakai teukabu, nyang ka geupakée, ya, pakaian Allah. Ya, pakaian keubeusaran Allah Taala. Jadi, nyoe maka, nyan ban ureuëng peusabe puk, ya, peusabe puk ngon Allah. Maka Allah beungéh keu ureuëng-ureuëng nyang takabur. Ka. Wa ruwiya anna Musa alaihissalam qala, telah diriwayatkan sesungguh Nabi Musa alaihissalam berkata lé Nabi Musa, "Ya Rabbi, man abghadu khalqika ilaika?" Ya, neutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Rabbi, wahai Tuhanku, man abghadu khalqika ilaika?" Siapakah orang yang paling marah makhluk-Mu kepada Engkau? Meunyoe basa geutanyoe, siapa makhluk Engkau yang paling Engkau marah, ya Allah? Ya, soe nyang paleng neubeungéh? Ya, makhluk Droe nyang paleng neubeungéh soe, ya Allah? Neutanyong lé Nabi Musa. Qala, ya, neuseuôt lé Allah Taala, "Man takabbara qalbuh," orang yang takaburlah hatinya. Ya, di nyang teukabu até. Karena meunyoe teukabu nyoe memang dibeudôh bak até. Kan? Ya, sehingga neukheun orang yang takabur hatinya. Wa ghalata lisanuh, dan salahlah lidahnya. Wa safaka ainuh, dan, ya, dan menolak oleh matanya. Ya, ditolak lé mata teukalon kebaikan, jadi meunyoe, sigoe teuk lôn ulang, neutanyong lé Nabi Musa, "Soe nyang paleng neubeungéh, ya Allah, makhluk Droeneuh?" Neuseuôt lé Allah, yang pertama, "Man takabbara lisanuh," orang yang takabur hatinya. Ya. Yang kedua, "Wa ghalata lisanuh," dan orang yang salah lidah jih. Ya, dengan dimeukalam-kalam nyang keuji. Pulom disengaja, meuteusalah mantong Allah neubeungéh. Óh lheueh nyan soe lom, "Wa man safaka ainuhu," dan siman yang memejamkan matanya, "min anwa'il khairi," daripada segala nok-nok kebaikan. Jadi nyang keulhèe, ureuëng nyang han deuh geukalon, buta mata, geupet mata daripada nok kebaikan, han geungieng, dalam arti peue, hana peduli gobnyan kepada, ya, segala kebaikan, kebaikan. "Wa bakhilat yaduhu," dan orang yang kikirlah tangannya, kriet. Ya, pakon deuh kriet keu bak jaroe, karena nyang mubi nyoe, ya, jaroe. Ya, sehingga kheun ureuëng meunyoe peribahasa, ureuëng nyang hana kriet murah tangan. Ya. Ya, panjang tangan, ureuëng kuat cok ata gob. Ya, ban murah tangan, ureuëng kuat memberi. Ya, maka keu ureuëng nyang kriet kheun bakhalat yaduhu, dan orang yang kikir tangan. Karena jaroe beu that mubri. "Wa sa'a khulquh," dan ureuëng nyang brôk akhlak. Ya, brôk akhlak. Nyan ureuëng nyang neubeungéh lé Allah, nyang geujaweueb daripada pertanyaan Nabi Musa alaihissalam. Di akhlak geutanyoe beugét ngat bék beungéh Allah. Nyang geutanyoe bék kriet, nyang ngat bék beungéh Allah. Nyan. Óh nyan mata geutanyoe beugalak keupada keubaikan-keubaikan, bék tapet mata tatulak, han tateurimong, han tateurimong kalon segala keubaikan. Dan lidah geutanyoe tajaga bék salah bak tamarit, walaupun hana tasengaja keudeh, bék sampai dimeututoe kalam-kalam nyang keuji. Até bék teukabu, nyan insya Allah ka neuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Nyoe peukara nyang keudua, peunyakét nyang timoh wab teukabu, ya, yaitu beungéh Allah keu ureuëng nyan. Ya. Nyang keulhèe, ya, peue peunyakét nyang timoh wab teukabu? Wasalisu al-khizyu wan nakalu fid dunya wal akhirah. Kehinaan dalam dunia dan kehinaan nanti pada hari akhirat. Ya, hina lam dunia. Ya, mi teukabu teungku peunina. Ya, tadeungoe ba jih cukôp mong. Beukhèk lé gob, reundah teuh. Ya, jadi han iteurimong, han iteumeungon ureuëng. Jadi, kehinaan dalam dunia, ya, dan nakalu fil akhirah, dan yang kedua yaitu mendapat siksaan singoh uroe akhirat. Jadi al-khizyu fid dunya wan nakalu fil akhirah. Nyan meuklèh-meuklèh. Nyang khizyu keu dunia, nakalu keu akhirat. Jadi, óh tapeurti pakriban, Hina lam donya, azeueb teungoh uroe akhirat. Nyan peunyakét nyang timoh wab teukabu. Qala Hatim rahimahullah, berkata lé Hatim rahimahullahu taala, peue neukheun, "Ijtanib ay yudrikakal mautu ala salasatin." Jauhkan olehmu akan bahwa didapatkan engkau oleh mati di ateueh lhèe peukara. Bèk sampai droeneuh jiteumé lé maté droen nyang na lam lhèe peukara. Nyang neupeugah lé Syekh Hatim, beuneupeujiôh, bèk sampai droeneuh jireumpok lé maté di ateueh droen na lam lhèe peukara. Peurtama, alal kibri, bèk geutanyoe jireumpok lé maté di ateueh geutanyoe teukabu. Teungoh teukabu, teuga lam tataubat, bak teukabu ka maté. Nyan cukup beubahaya. Nyang lagèe tapeugah bunoe kon, ya. Jadi ka phon teukabu, taubat bak Allah Taala. Ya, supaya pakon teukeudi maté, jan-jan maté, bèk na lé sifeuet teukabu. Ya, "La yadkhulul jannata alladzina fi qulubihim dzurratun minal kibri." Ya, tidak akan boleh masuk sorga orang yang ada di hatinya sebiji zurrah, sebiji sawi daripada sifat takabur. Nyang di dalam geusuet keunoe u luwa lagèe Iblih. Nyan, peue lom nyang mantong i luwa, cit geugunci pintoe, han cit tamong u dalam. Ya, salah haba nyan. Ya. Itamong, mon tamong. Ya. Jadi angkuh ya. Ya, nah, angkuh. Jadi, nyang penting péng hana penting ngon. Meunyoe maté geuh, nyang tukang ba uruek ngon péng. Ha, nyang tukang kueh uruek péng. Ya, ngon hana peureulèe. Ya, watèe geuneuk peukawen aneuk miet, asai ka na péng ka jeuet, hana ureueng jak bèk keudéh. Ha? Ya, sabab nyang jak-jak keu ngon dia. Nyang jak aneuk tanyoe, na tapeukawen aneuk miet, takhanduri trok ureueng nyan soe? Ngon teuh. Ya, ti hana peureulèe keu ngon, nyang penting na péng. Nyan. Nyoe, ka keuh khanduri jih na, pajoh lé péng. Ya. Nyan haba nyang salah. Ya, ban. Nyang keudua, hirsi. Loba. Ya, loba. Nyan peukara nyang keulhèe, nyang keudua, bèk sampai maté teuh di ateueh geutanyoe teungoh lam peunyakét loba. Wal khuyala, dan nyang keulhèe di ateueh beubangga-bangga. Loba. Loba nyan meunoe óh takalon bak atra gob, tajeuet beu keu geutanyoe, padahai bak droe geuna tanyoe. Nya, nyan loba. Jadi tahawa, tagalak di ateueh peue nyang na bak jaroe gob. Nya. Ha? Ha. Nya, tajeuet, ha, pokok nyan atra bak gob beu atra gobnyan. Ya. Ya. Ya, loba di ateueh harta, loba di ateueh dunia. Ya, nyan teumasok nyang bunoe lagèe haba bunoe kon kan? Nyang droeneuh ibu peugah nyan, nyan ureueng loba nyan. Ya, péng nyang penting nyan. Oh, nyan hana peue-peue. Nyoe dalam geupeugah loba di ateueh harta dan loba di ateueh dunia. Ya. Nyang keulhèe, bèk sampai maté geutanyoe di ateueh, bèk sampai direumpok tanyoe lé maté, geutanyoe na lam peukara keulhèe, yaitu khuyala. Khuyala beubangga-bangga. Ya, ban. Sakam rumpok ureueng ka. Madeh geuleueng. Ya, ban. Ha. Dibangga teuh. Ya. Kiban maksud jih? Ya. Meunyoe kira-kira Teungku, ngon tapeuduek taramah nyoe tatagok hana pat peuduek lé. Ya, nyan teumasok loba cit. Ya. Hai, pane memang ka taramah 200 tu, meusti jipeuduek ata gob. Ya. Jadi, ata nyan hana sép-sép ata nyan jih. Ya, nyan Teungku. Jadi geutanyoe bèk sampai maté teuh na lam lhèe boh sifeuet nyan. Ya, lam teukabu maté, ya, teungoh na teukabu lam até teuh maté-maté, teungoh loba até teuh keupada dunia dan keupada harta maté teuh, ya, teungoh khuyala, teungoh berbangga-bangga dengan dunia teuh maté, berbangga ngon harta, berbangga ngon rumah raya, ka meunan? Ya, ban. Berbangga ngon moto-moto mewah. Ya, nyan, óh maté mantong sifeuet nyan lam até. Nyoe berbahaya. Fa innal mutakabbira la yukhrijuhu Allahu ta'ala minad dunya hatta yuriyahu al-hawana min arzali ahlihi wa khuddamihi. Maka sesungguhnya ureuëng nyang takabur, ya, maka sesungguhnya si mutakabbir itu han geupeuteubiet akan si mutakabbir lé Allah daripada dunia, sehingga geupeurlihat akan si mutakabbir, akan peue geupeukalon akan keuhinaan, ya, daripada seureughék-reughék keuluwarganya dan khadim-khadimnya. Ya, peugah lé, ya, lé soe bunoe, yaitu Al-Khatim, kan ya? Hatim. Peugah lé Syekh Hatim rahimahullah taala, bèk gata tamaté, bèk sampai direumpok gata lé maté, gata na lhèe boh sifeuet lam até. Nyang peurtama na teukabu, keudua na loba keupada harta dan dunia, nyang keulhèe beubangga-bangga deungon harta dan dunia. Ya, pakon bèk sampai maté na lagèe nyan? Kareuna ureuëng nyang teukabu han geupeuteubiet akannya lé Allah Taala nibak dunia, itu han geupeumaté lé, sehingga neupeurlihat lé Allah akan keu ureuëng teukabu, akan keuhinaan. Hina dari siapa? Daripada seureughék-reughék keuluwarganya dan khadimnya. Ureuëng teukabu nyan han geupeumaté jilée lé Allah Taala, sehingga beuneuteumé peukalon bak jih lé Allah, nyan, yaitu keuhinaan daripada keuluwarganya, ya, nyang paleng seureundah keuluwarganya dan juga khadim-khadimnya. Ya, jadi geupeukalon, geuteumé peukalon nyan. Ya, geupeukalon jilée beujiteumé kalon hina geuh nyan, ya, ban lé keuluwarga geuh, lé khadim-khadim geuh nyan. Nyan barô maté. Ya. Kiban? Berbangga-bangga. Ya, nyan keuh lagèe lôn tuan peugah tanyoe. Ya, ban. Ya. Ya, na moto teuma lhèe boh, sakat jameun ban lhèe boh tapeuudép. Ngon iténg lé gob. Nyan soe po Teungku kan? Atra geutanyoe ban lhèe. Meuseu tapeugah. Ha. Meunan cit rumoh. Ya, alhamdulillah nyoe rumoh geutanyoe na rezeki neubi lé Allah. Meuseu memang peugah keu Allah, tapi geuneuk meubangga-bangga. Ya. Kiban? Meuseu na HP ka meutajak keudè, taneubloe barang, ya. Tatunyok dia. Nyan ngon HP tamat bak ujong. Nyoe, Nyoe padub nyoe. Nyan, padahai kon nyan geuneuk peuleumah HP geuh nyan. Untuk HP meuhai bacut, Apple. Ya. Ya, dan lain sebagainya. Jadi, nyan han maté meugalom geupeuleumah keuhinaan. Nauzubillah min zalik. Brat, brat, brat. Ya. Ya. Maka geupeugah bunoe teukabu nyoe, nyan nyoe han saban peukara teukabu, keududukan jih han saban ngon peunyakét nyang laén. Han saban, leubeh tinggi nyoe lah. Leubeh bahaya nyoe. Ha, meuhu-hu jih ata nyan. Ya, meutamah-tamah wab nyoe, timoh laén, timoh laén, macam-macam tu. Ya. Ya, ke. Ha. Nyan gak kan, nyan meunoe ata timoh bak teukabu cit, nyan keuh berbangga-bangga. Nyan ban. Jadi, ijak sabe kaya, ipeugah haba di meuduek sabe-sabe na, ipeugah haba sabe-sabe kaya, ipeugah, dibri sabe-sabe kaya. Ya, nah, jadi nyan, inti jih meunoe bak até takalon. Ya, bak até, kiban peue tujuan lé até geupiléh ngon nyang kaya-kaya nyan. Ya, ban, ya. Peue até geujak eunteuk mangan, ya, peue tapiléh, peue tameungon ngon ureueng gasien. Óh tajak barangkaho na, hai geupeuna bajèe seragam. Meuseu. Ya, nyan sama dengan salah niet bak piléh-piléh nyan. Ya. Oi, hana peue-peue. Nyan ka lagèe neupeugah lé Umi nyoe. Ya. Mandum tameungon geutanyoe. Ureueng kaya tameungon, ureueng gasien tameungon, eh? Ya. Ya. Bèk. Berarti tailaya kan? Nyan sama dengan geutanyoe leubeh brok ngon jih. Ijih teukabu droe mantong hana dilaya gob. Ijih geutanyoe tapeugah droe teugot padahai tem ilaya gob, pat bangga geutanyoe. Ya, bah. Bèk, bèk tailaya-laya. Ya, bah. Tameudoa bak Allah beugöt geuh. Eh? Ya, mandum tameungon geutanyoe. Ya, nyang gasien tameungon kon, nyang gasien tameungon, nyang kaya tameungon, tapi kon wab kaya. Eh? Karena kaya peue, hai ureueng gampông teuh. Ya, ureueng mukmin dan umat Nabi Muhammad sama-sama tameungon hana peue-peue teuh, lam bèk tameungon karena kaya. Meunyoe tameungon karena kaya, nyan hana gadôh ngon meunyoe ka gasien. Ya. Kiban? Akhlak nyoe bak perilaku, dipeulahé akhlak bak perilaku, bak ucapan, pada gerak, pada perbuatan geutanyoe. Ya, tutur bahasa, sikap lah akhlak nyoe. Ya, bah hana kheun keu gob, hana, pokok jih nyang geularang nyoe nyang geuhindari. Nyan akhlak. Maka akhlak nyoe na akhlak ngon Allah. Nyan seumatéh ngon Allah. Akhlak ngon Nabi, seumatéh ngon Nabi. Akhlak ngon ureueng syik, hana teumeureuka. Ya, akhlak ngon gurèe meunan cit, akhlak ngon ngon meunan cit, hana meunyakiti. Jadi ngon gob, gob nyan seulamat ngon geutanyoe, kon gob nyan mudarat ngon geutanyoe. Kiban? Ya. Bèk jai. Ya, pokok jih bèk tabalah keuburukan. Saban lagèe bèk tabalah. Leubeh gèt bèk tabalah. Ya. Nyang keuh geulantoe han geuteupeue nyang teuka peurunoe nyan. Teutap han jeuet geuh nyan. Ya, meunan. Ya. Jadi, kiban cara pokok jih meunan beugöt akai teuh. Ha? Ya, bah. Ya, ya, ya. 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 Nyan ka, ya. Nyan ka dipeureundah gob. Ya, nyan teusakiti gob. Berarti nyan sama dengan ureuëng kheun nyan sabeuna jih nyang kureueng akai. Ya, ban. Karena meunyoe ureuëng sempurna akai, han geukheun gob. Han geupeureundah gob. Han geupeuhina gob. Nyan, karena geuteupeue menyakiti gob. Ka meunan? Ya. Jadi, óh taneuk meututoe, tatimang-timang, nyoe tutoe ku meututoe, peue akibat lheueh ku meututoe. Nyoe buet ku peubuet, peue akibat lheueh tapeubuet. Jadi, tatimang-timang lé geutanyoe. Ya, meunyoe ngon tutoe nyoe jeuet keu beungéh gob, meunyoe ngon tutoe nyoe jeuet keu jareueng ngon, nyan bék tapeuteubiet tutoe nyan. Ya, nyan itamong lam akhlak. Hana gét akhlak. Itamong lam akhlak. Ya, ba. Di akhlak nyoe luwah. Ya, ban akhlak ngon Allah. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak dengan Allah, akhlak dengan Nabi, akhlak dengan makhluk, akhlak dengan diri sendiri, akhlak kepada orang tua, kita pakriban, lengkap mandum. Jadi, lam akhlak nyan, ini kana taat, kana perintah taat, tapeubuet taat, tatinggalkan larangan, mandum itamong lam akhlak. Jadi, kon akhlak nyoe watée jak ikeue ureuëng tuha, rab ipeutrön bahu. Nyan. Kon nyan nyang deuh that kok gét akhlak, asai jak ikeue ureuëng tuha kai peumiyueb bahu. Akai meutrön. Ya, meunan sagai. Nyan mi lagée nyan, nyan. Ubena manok agam, mandum gét akhlak ikeue manok inong. Sabab tijak jih peutrön bahu. Ka nyan lé? Ya, jadi kon nyan ukuran gét akhlak. Nyan salah saboh beutôi, tapi kon pokok nyan. Ya, nyang pokok peurah takhaluk, yaitu jiwa geutanyoe, peue kheun, tamiliki sifat-sifat nyang berakhlak. Segala hal akhlak. Dalam perkataan, óh tapeugah haba bék teupéh até gob, óh tapeugah haba bék tapeugah haba nyang hana peureulée, nyan akhlak cit. Nyan. "Wal harisu la yukhrijuhu Allahu ta'ala minad dunya hatta yuhwijahu ila kisratin aw syurbatin wa la yajidu masaghan." Ya. Dan bermula orang yang loba itu hana geupeuteubiet lé Allah akannya daripada dunia, daripada nanggroe dunia han maté jih lé, hatta yuhwijahullahu ta'ala azza wa jalla ila kasratin, sehingga geupeuhajat akannya lé Allah Ta'ala kepada sepotong daripada khubzi roti. Ya, ureuëng loba bunoe. Loba bunoe, loba keu harta, loba keu, ya, keu dunia. Asai geu-eu ata gob, geu-eu bak jaroe gob, geu-eu rumoh gob, geu-eu péng gob. Nyang tajeuet beu keu gobnyan mandum. Padahai bak droe geunan, tapi ata bak gob ha, hawa geuh lagée nyan. Nyan geupeugah, han maté jih lé, meunyoe gohlom geupeuhawa gobnyan lé Allah Ta'ala keu sikrek ruti. Keu ruti hawa geuh. Nyan. Padahai nyang beureukat nyan hana meukira pih, tapi keuneuk watée keuneuk meuninggai geuh, trok bak ruti teuh hawa geuh. Meunan lah kira jih. Nyan ban. Ya. Adapun seteguk daripada air, wala yajidu masaghan, padahal tidak mendapat ia akan ureuëng yang beri. Hawa geuh tapi hana geuteupeue. Hawa-hawa that tapi hana soe bri. Hah? Ya, nyan gara-gara loba. Óh lheueh nyan, wal mukhtalu, dan bermula ureuëng nyang teukabu, ureuëng nyang teukabu, la yukhrijuhullahu ta'ala minad dunya hatta yumarraghahullahu bibaulihi wa qadharihi. Dan bermula ureuëng nyang teukabu, si mukhtal, ureuëng teukabu, itu han geupeuteubiet akannya lé Allah nibak dunia nyoe, sehingga, ya, ban, yumarrighuhullahu bibaulihi wa qadharihi. Ha, geupeulabu oleh Allah Taala akannya dengan iéknya dan dengan kotorannya. Ureuëng teukabu han geupeumaté jilée lé Allah, sehingga beugeuteumé ramah-ramah ék gilée. Naudzubillah min dzalik. Beudeuh hina, ka barokai ngon nyan bangga that droe geuh. Bang, pokon rayeuk that droe, han geuteurimong keubaikan bak gob. Nyan meuhana geutaubat, nyan han geupeuteubiet jih nibak dunia sehingga beujih berlumuran dulu dengan kencingnya, dengan kotorannya, dengan taiknya. Ya, na lé ureuëng lé geutu'ék geupajoh, na geuthée lé. Naudzubillah, ka jawai geuh. Ha? Ya. Kiban? Na cit lagée naudzubillah min dzalik. Ya. Nyan jak. Meunoe. Nyan. Salah saboh amalan nyang han jawai, beuleu baca Quran. Boleh jadi, ya, ureuëng nyan watée udeb jameun, jauh ngon Quran. Ya, boleh jadi, ya, tapi itu hana taponis. Ya, kadang-kadang memang gobnyan pikun. Ya, jawai nyan ka pikun hana lé akai, ka lagée aneuëk miet. Nyan, boleh jadi karena penyakit, karena peue-peue laén teuk. Jadi, bék cit tahuköm lagée nyoe nyang negatif keu ureuëng laén. Nyan, ban. Wa qila, dikatakan orang, "Man takabbara bighairi haqqin aurasahullahu ta'ala zullam bihaqqin." Bermula siman nyang takabur nyaman deungon hana hak teukabu, nyan, nah, itu niscaya geupeupusakai akan nyaman lé Allah Taala akan keuhinaan, hina deungon hak, deungon seusungguhnya. Ya, jadi ureuëng nyang teukabu deungon hana hak teukabu, nyan geupeuwarisi lé Allah keupada jih keuhinaan deungon seubeunarnya. Beutôi-beutôi hina. Ya, naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Kemudian wa rabi'atu, dan bermula nyang keupeuet, peunyakét nyang timoh wab teukabu. Ya, an-naru wal azabu fil uqba ala ma rawiya. Itu neuraka dan azeueb pada hari akhirat. Ya, lam dunia keuhinaan, uroe kiamat keunoe siksa. Ya, an-nar itu neuraka, wal azabu dan azab fil uqba pada hari kiamat, pada hari akhirat. Berdasarkan di ateueh barang riwayat, ruwiya annallaha ta'ala, telah diriwayatkan sesungguhnya Allah Ta'ala, yaqulu, neukheun lé Allah, "Al-kibriya'u ridai." Bermula kibriya itu takabur itu pakaianku, ridakku. "Wal azamatu izari," dan bermula keagungan itu adalah kain sarungku. "Faman naza'a minni fi wahidin minhuma adkhaltuhun nara jahannam." Maka bermula siman yang mencabut iaman akan aku pada salah satu daripada duanya, ya, soe nyang cok ridak lôn, soe nyang cok izar lôn, yue sarung lôn, ya, maka lôn peutamong akan nyan siman akan neuraka jahannam. Ya, ban. Maksud jih peue? Kon Allah geupakée ija seukrong. Kon Allah geupakée rida. Wal makna, dan bermula maksud, annal azmata wal kibriya, bahwa sungguh keagungan dan kibria dan takabur, minas sifatil lati takhtassu bi. Maksudnya, keagungan dan kibria itu sebahagian daripada sifat-sifat allati yang terkhusus ia sifat dengan aku. Hanjeuet na bak gob, nyoe sifeuet khusus lôn. Keutika gob jimungui ngon atra nyoe nyang ka jipeusabe puk ngon lôn, maka lôn beungéh, neukheun lé Allah, lôn peutamong jih lam neuraka. Fala tabghi li ahadin ghairi. Maka jangan kamu tuntut, jangan kamu cari pakaian itu bagi salah seorang selain daripada aku. Ya, kama anna rida al-insani wa izarahu tukhtassu bihi, la yusyawiruhu fihi. Seperti barang bahwa sungguh rida insan dan izarnya si insan, kain sarungnya si insan, itu dikhususkan dengannya insan. Rida nyoe, kain sarung nyoe, kon geutanyoe na eu leumo pakai ija krong? Hana kah? Ya, hantom ta eu leumo pakai ija krong teuh. Ya, jadi sebagaimana, ya, nyan rida nyan khusus keu atra geutanyoe, hana dimusyarakat padanya lé nyang laén, meunoe keuh takabur dan azmah nyoe terkhusus bak Allah Taala, hana apa laén. Ya. Uma nyang panyang nyoe. Nyoe singoh taulang keulai warabi'atu. Ya, inan taulang keulai meunan meunubik Allah. Ya. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab. Taqabbalallahu.